Joko Pariwan. Asalan nata pamahita sa luhog na dibukong nilaman ko lang ang buhat tuwa niya ka. Para niyo dito kasi hoping buru bere nang ibebere. Suang-suang ninang lumat sa mudar na ibaho. Buru bere nang ibebere. Suang-suang ninang buru na tuwa si tumarang lumpang nahor. Maulihat ya maju mulut aduk tamat to namar tuwa ni bata. Ala di bagasan hagi paso duhita di bagasan sadaryo. Ima dia sikot ninang majalo pasumpa-sumpar to masarepeo. Anak nami dohuk parumain nami siap bagas joro di duhani marhidia na bosona. Ala ni mani dok ata ni na tua-tua sa tangan toho-toho tujuk na jari-jari. Jari-jari 10 marsiga jangat-jangi. Jumolo mahami bona hasuhuto marsatabi. Bolo tumadok pediak kana hurang lobi. Saya totong mahamuna lahu ngamajari. Bostorohanami dia muna sa luhut na. Lasmaruhanami uditihami matua di ulun nami. So ni manang dia muna amang permusik nami berdoa pergo sinalak manogo pinaruat kotari nak sohudok numatakas di botoho biari nauli di bulan narengan hari natini di bulan nati nangka marlas miroha do kami saluhuk na pompara di punami to gasi hopi saluhuk nang akaboru nami suang-suang ni nang akado masa mudar nami dinalahu mamuduti tua di ulang nami adorang solo kami madapat tokamuna dia muna pada musik nami jumudu mabatu duha musuharani musik muna. So ngoni masyak kami muna asu. So ngoni madiha wamak permusik nami. Takas kiboga sa tidyo di ulaw nami di bona hasuguton. Ang biyak di pasu-pasu de batahami sa luhuk na namar hamarangi. Suang-suang namang hula-hula baru. Asa totong de bata na manumpak asli rohana di hami sa luhuk na. Jumulo maalu-aluhon damang kamanta nomor 2 di bata. Di boga sa tidyon ang biya di dongani jala dituroy akan raja ni huta. Pamintori di tonga-tonga anak di tonga-tonga di luar. Jumulo alu-aluhon damang raja di tonga sa huta. Raja inang tasori badan na liat na lolo. Ang biya ibas na sila sa madapat to kami tumpong ni alaman namin. Alu-aluhon damang tusituan na toro. Maulihat yang dia ngomong permusik nami naik batutulan nami ulang nami diboga sa stikyo tidok na dua-dua siatur mula nitopa mula nitol na tubuh mula nitol mamamar hata-hata asamar mula manaulit kedong-adong naringkan dibagasan ulang nami sa daryon bayi maamang dihami gondang mula-mula. Maulihat mga mga di beda manggondang mula-mulai asa usok pahami amat na martua di bata amat raja inat tasoriba dan liat na lolo bayi namang dihami gondang sopay. Maulihat mamang nunga di bahit namang gondang sopay. Jadi songoni manihita sa luhut na kumpara niyo punta ng diburu bere ibebere. Ala sisa na ulaw to hita. Pohara dyan yamang buru. Maulutok sa halin ang aliat. Tapos kita dito mani ulaw to sa daryo. Songoni mapangiluan namin siya ulaw-ulaw muna. Rap kita mga liat ulaw ta. Maulihat madihamon raja ni ulaw-ulaw namin. Kita mga oras niya muna sa luhut na raja yamang buru namin. Jadi songoni manakita na makangtaki. Asa buhay ta ito humaturtur na. Tinalahu mga liat ulaw ta. Ikortawan mo magdari.
Bila kamu berpikir untuk kami, alai raja nami alai gondo kami, saya dari datuli sopa merhula-hula. Dumolo mahami roh marsobat kamu raja ni hula-hula nami, asal kamu berpikir kami. Gabi maraja nami. Jadi baru kita kasih mana ni dulu deh. Iya, semua ni mana malu nami. Neng borham mahami, marsobat walau berni raja ni hula-hula nami, salhutna, asal orang tak iman itu.
silas ni roh nami tuk sowan dia benar karo nami raja nami sowan lamang urubi dia mur raja ni ulah nami bona asuton las maroh muna dia mur raja ni ulah nami wa raja nami molotuk ke ala bona ni asuton na buiter pasat kami sowan silas ni roh siap kami bergele ke muna las maroh ni raja gabi raja ni mong sowan ima dia muna mano nami neng romami neng borhamami basa atur silas ni roh nami siap kami bergele ni sobat ada betul raja ni ulah nami asa benda makna partisina kira-kira gimana Saida go
pergi lo muna. Lasuma ro muna raja nami. Ya, iya bang. Asa de hono masuk ni dogi na batuai. Asa si titi masih ko pahurun na ilas di rumah. Tuk semoni benar na buat patu pahami. Silas ni roa sakai pergi lo muna. Amat tane batama na manggoki pasu-pasu na. Ini nama. Bida hamidu raja yang memburu las ni roha muna. Dia akan amar hula-hula burui. Ingok roha mututu soba amar hula-hula. Nungata kasu jalung ami di narohamu. Mada foto kami akka hula-hula muna. Marhite pargue ni holong muna. Ala ni maraja yang memburu dohonon nami masongon ni dok ni si dua-dua. Asamar dalan nama parbabu manobi-nobi tau tuba. Oras mahami raja ni hula-hula muna nama jalo. Martabada bamari hamuna amang buru nami nama ngalean. Ala ni maraja yang memburu anggiat. Sahak yang nami tua marta nama tua di bata. Osroha nami. Asa rohami mananya ko kamuna. Marhite dinalahu manawi-nawi hamu. Songoni mabangiduan nami raja yang memburu. Gabe ma raja nami. Jadi songoni madihita. Asa borhat kita dinalahu mananya ko nakayan akot ta. Ijulu mohon na natin para.
asa parjolo mai pasangat tami songo perbue boras spiritu pamurun nami songo ni mapang itu Babe raja nami. pasang boras firma tu boru nami boru huta uruk nih dapat kami nari hutao boru huta uruk baru tahu itu siko lului paribamu bere baru tahu boros firma tu baru nabi baru manukali naik dapat kami dari hutaon boros firma tu baru nabi baru situ meang naik dapat kami dari hutaon baru situ meang pasar tamu udah baru situ meang pasar boros firma tu baru nami baru dongas sabadan si kota setempat Tuna itu jadi hutan. boras firma tuna dua di hutan ada kota mina di hutan musik kami syajur minna mula syajur mula topa mula di foto-foto mula di hata isi alami ala markota mula nama hari ya sabai tama makota mula baju pematani dan pematani doto. Baju tu. Ras dohamu di kami penaros yang bona basogi dos yang langkat seluhur dan siap duri di pas lunak kami mata foto kami. Isi alariat tong jinglas biro hanami ini mamita pertanyaan mahamnya tong tua mata nomor 2 di mata asal dia diramodi hidup Allah silota. Asa jumpa mahatanina dua nama doktor. Asa ai si pamuluin datang berpamurasa. Tubuh matong dihita kamu dulu di pas kita nama hula baru. Boras mahita saluhuna. Song songoni meraja nyamang turunan di pasar tadi songo pergue seribu ribu. Asa jumpa matok katanina dua nama dok. Asa firmen napoki baul pasalongan. Bir mator dulu luju mah nang pangomoan. Songoni mahata pergue siap kami pertikian ojo pasar tadi mati hula nami. Nabagan doa penenggolan. Songoni meraja nyamang baru kami. Asal yang kami pada hari sahabatan saya dari Timatu kami masuk hatan usung semua firma pengetahuan dalam persalongan firma tertita salina lucu mah anggo pasalongan oh di hari sekolah guna pada dia bisa sapa titik ini apa saat gue pir jadi sumani batu tuala di sondo tulak loro situ hutuhu asapina saat ke partikian setadi sangat dihita saluhurna hula parkona satu hijau aduh seberhata takas loro memang boleh mudah bicara alayon nang kado titisi solo ada maborok kan sunan ala setel yang membat jadi kalau mau kata bolas tuli nak sadar kita di sini kalau non kata saur mana ada apa kata jadi semua ini nang dihamu sunan baru kamu mereka coba apa itu baru buat tahu pula ni tapi saja juga so pernah saya ini non mau pula tu baru nah kalau sadar dia tu opungin lah macam tu. Itu, kalau dia orang itu, jadi mula tema, mula kami yang tu, lawat tahu. Jadi hata pandau ini saya tak hula mana dah kena. Asal berkata mah dari berkata dia jadi. Orang seperti itu selalu tu tiba-tiba paham itu hata di bata muda jadi. Orang ini hata siapa? Hata kami yang jamak kata. Ya, dia opung lucu. Kami mana? Kadang di tu hatta.
Tarlungugi madihamuna sa luhuk na raja ni hula-hula nami upong nami nangakarombongan. Di hari na uli di bulan na denggan toho matutu hari na tiniti bulan na tinangga. Dinamarlas ni roha hita raja nami marhite-hite anak nami nagabi helamuna buru ni raja gabi parumain nami. Takas doi raja namu idahami langgan di basa munai namari anak kami. Rodo hamu tutu madapotok kami. Marhite las ni roha muna di pasahat tamudo dalam ditangiang marhite horas ribu-ribu horas ditoti asa dohono nami masongon di dok misi dua-dua asa firma tutupoki bahur-bahur mapacalongan firma to dinami akapar geleng muna luju-luju nang dalan ya kapangomuan asa bago pada marhal to doluk nongko nomor robian horas mahami pargeleng muna nama calong martaba madirajai sikak ni namangalean ada orang so tau duti raja nami takas to huboto hami dinong loja rajai Rosia Bonapasogi Rosia Langkat Rosia Duri mada botok kami tu hutanamio tu daerah Beranapon Mauas Rajai Raja nami diboga satikion nang Roma haminian pasahatu mual tio lahu pasogo uas ni Rajai ima pangiduan nami akatulang na burju Dari siya ni horas dia mau peparani labur.
Jakarta, lindísimo, cabeza sea, oh, oh, oh. Dándome por la parita, altami, alipakanta, gusto, por aku umbegay. Alright, yung talagang terminang magkatayo, to alarirong pegami, Oni America. Si pata mamo, lagi di luar kota. Pepe, kumpani waktu si anak di rumah seperti lagi banyak kaki. Ulang pagi maaf, ulang pagi terlalu. Kopi amat yang potong, karena bagi no happy. Kopi amat yang potong, I see my love. Masih melamar nostalgia. Hidup kabel-kabel kejalu. Ulang segan-segan kota Modi. Tidak Amerika. Mama, siap sekolah, oh, lagi Jakarta, lindísimo, cabeza sea, oh, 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 oh. Dándome por la parita, altami, alipakanta, gusto, por aku umbegay. Alright, putera pontu, katuminang makatay, tumatong ang alinong pengani. Mari Amerika, si patang marinong panjurami dalam rangka dari situ, si patang mau lagi di luar kota. Oh, oh.
Balik-balik ke Indonesia. Lihat mana? Gimana berdiri nih, mana dia? Rena, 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 sayang padamu. Rena, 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 cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tidak bertemu. Rena, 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 sayang padamu. Rena, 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 cinta padamu. Ayo,
tua uhasu untuk bolong petong na buetar pasatame makor dauli madi hamuna ngamar dong atu asa dong ata nina tua-tua nama dokon asa manis matong tu orang muna tu gula asin manang kusira tungotik sosadia bela tarpa patu pahami ya partikianon sokong meme nami tu hela nami nang baru nami baik kamu mah tu namar guna jala sibuan lasmiroha tungoni baraja ni amang baru nami dalam nama kolit kami dia kapapahenan di partikianon dia rinauli dia yang naring kanon alai yang martangnya mahita tok mata nomor 2 bata asa dilihat dihita pas-pasu nomor lipat ganda dihita saluhut nomor hula-hula boru asa jumpa mahata di isi dua-dua nama dokon asa dolok dipusukuhi panatabat tu tahu toba dada kami nama kolit tungido be natar patuma asa hudalo marajani amang baru saat hati-hati Jalo halas sok kami maju tulang. maksud tu raja yang baru asal upasahat dosa ni solui. Gabi. Asal kat siga camur mahita tujuranon hipas nak hamuna hipas nak kami nasia pun apa sogit. Asal jumpa mahatana sahat ni solu menda sahat tu wotean sahat tu digarat. Lelek matok kita mangolu sahat tu panggabian sahat matu parhorasa. Ulah nami bekas raja nami bidah milas mirohan muna. Jumpa sama ni dok dua-dua aik natio do rajai nabi tiga pasu. Hula-hula nabur judo rajai nagir-gir masuk-masuk. Tari damai raja nami inam roha mututu marmai mehami. Las roha nami raja nami dia kami memuna nabi nasahat munai. Anggiat ma songon nani dok ni si dua-dua asa sigat dua mai meme nabi nasahat munai. Nasada gabi dua na opak gabi 10 Dahonon nabi masongon ni dok ni si dua-dua asa bagok manamar hal to bakona itu namar meang. Oras mahami atau pergelingo muna nama jalo martabata ba madirajai sikat ni namang alian. Jalo rajai ma asahatan ni.